Ni amakuru atari meza, ni amakuru ababaje, ni amakuru ateye ubwoba ndetse benshi mu baryango n'abakunzi ba Generali Arenguiyome Bunyoni bakaba bafise ubwoba kubera amakuru ateye ubwoba ariko arabashikira aturuka ku bitaro bikuru bya Gitega, ndetse benshi muri bo bakaba bamaze no kwiyakira ko uwabo bamaze kumubura, ariko amakuru adushikira akaba yemeza ko bashobora guta ishavu kuri Perezida Evariste Ndayishimiye. Tubigaruka ko mu idonido ry'aya makuru turaza no kubabwira ku butumwa buhambaye cyane ndetse buteye agahinda twarungikiwe n'umuganga umaze iminsi ukurikirana Generali Arenguiyome Bunyoni, aho yatubwiye amategeko bahawe ndetse akatubwira uko ubuzima bwa Bunyoni bwifashe uyu munsi, aho yatabaje abashobora gushikira Ndayishimiye ndetse n'abashobora kugira ico bahindura ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko ubuzima bwa Generali Arenguiyome Bunyoni buri habi cyane, ndetse we akaba yemeje ko igihe hatagira igikorwa ngo Bunyoni arungikwe hanze y'igihugu ashobora gushikana umwanya n'umwanya, ndetse akaba yemeza ko ari ku kanyuma. Ibi butumwa yaturungikiye bukaba bwuzuyemwo agahinda, ndetse akaba ari ubutumwa bwerekana ikibi kibishe Generali Arenguiyome Bunyoni ariko arakorerwa, ndetse bikaba bishimangira bimaze iminsi bivugwa ko Ndayishimiye ubwe ashaka ko apfa, ndetse akaba yarananye, akaba yaranze ko Bunyoni arungikwa kuvurirwa hanze y'igihugu. Ibiriko biratera ibibazo bikomeye cyane mu gihugu, ndetse bikaba ari ibintu bishobora kutihanganirwa na bamwe mu Barundi, dore ko bamaze kubona ko Bunyoni naho ari umunyamabi ariko yagerageje, kuko igihe yari akiri mu butegetsi Ndayishimiye ntiyigeze afata Abarundi nk'ibijuju nk'uko ariko arabafata muri no minsi. Nabyo nyine murabikurikira mu idonido ry'amakuru, aho tuza kubasomera ubwo butumwa twarungikiwe n'umuganga ukurikirana Generali Arenguiyome Bunyoni. Yasabye ko twatabariza Bunyoni nk'uko twabikoze igihe yari apfunzwe, kuko aho ageze ari habi cyane, ndetse akaba ageze ku kanyuma, bikaba bisabwa ko yakwiye kurungikwa hanze y'igihugu mu ntumbero yo gukingira amagara yiwe. Turaza no kubabwira ku yindi nkuru iteye ubwoba ndetse ishobora gusiga isize iherezo ku butegetsi bwa CNDD-FDD, aho abajenero bafitiye umujinya ukomeye cyane Perezida Evariste Ndayishimiye nyuma y'uko babonye urutonde ruriho abajenerali 4 ndetse n'umukoroneri umwe bagombaga kwicwa nyuma ya Generali Arenguiyome Bunyoni, ndetse bamwe muri abo bikaba byaranageragejwe inshuro nyinshi, ndetse umwe muri abo bajenerali n'uyu munsi akaba apfungiwe mu mpimba. Ibi byose akaba ari ibintu byacanishijemwo cyane ibihangange muri CNDD-FDD n'abahora bakunda Ndayishimiye, bakaba baramutakarije icyizere, ndetse bikaba biboneka neza ko abo bajenero bagombaga kwicwa nyuma ya Generali Arenguiyome Bunyoni uyu munsi bafise ishavu rikomeye cyane, ndetse badatinya no kwerekana ko Ndayishimiye ataco amaze. Akarorero ka hafi nibimaze iminsi bitangazwa na Generali Gervais Ndirakobuca alias Ndakugarika, umukuru w'inama nkenguzamateka, aho amaze iminsi yerekana amabi atagira izina akorwa n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Ku munsi bibuka imyaka 32 iheze Ndadaye agandaguwe, akaba yarashize hanze ingingo zishika muri 5 zidakurikizwa mu gihugu c'u Burundi, aho yashizemo ko amatungo y'igihugu yiharijwe n'akarwi gato cyane, ndetse akemeza ko atagateka kazina muntu kari ngaha mu gihugu c'u Burundi. Akaba yaravuze amajambo akomeye cyane kandi ateye ubwoba, amajambo yo guhamagarira Abarundi kwikura ko intwaro ya Ndayishimiye. Ibi byose akaba nta handi biriko birakomoka ari ukubona Ndayishimiye yari yamushize ku rutonde rw'abajenero bagomba kwicwa nyuma ya Bunyoni mu ntumbero kugira ngo arambane ubutegetsi imyaka ashaka, dore ko abona neza ko igihe yakomeza gukora ibyo ari gukora uyu munsi hakiri abajenerali bijana n'ijambo bashobora guhaguruka bagarwanira umugambwe wabo ndetse n'igihugu. Ibi byose akaba aribyo byatumye Ndayishimiye ategura integuro ndende irebana n'abajenerali agomba kwikiza, kwiyongeraho koroneri. Ibi byose bikaba byarateje icuka cibi cyane muri CNDD-FDD, na ryari hasanzwe hari injyane zikomeye, ariko ibi byaje
byunyura, nabyo nyine murabikurikira mu idonido ry'amakuru. Saya gusa twabateguriye hari andi menshi tugira ngo tubashikirize, wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone byonda ko kugira ngo ko dushize ko amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Amakuru adushikira kandi ateye ubwoba aturuka mu bagenzi, mu bakunzi ndetse no mu bandi babona ko Bunyoni yarenganye bari mu nzego zitandukanye z'igihugu, yaba inzego z'igisirikare, inzego z'igipolisi ndetse n'inzego z'iperereza, kwiyongeraho abari mu butegetsi batandukanye barategura kwihora Ndayishimiye igihe Bunyoni yaba yishwe, nk'uko amakuru menshi yemeza ko Bunyoni umwanya n'umwanya ashobora gupfa kubera ko Ndayishimiye yakomeje kunanakwa, akaba yaranze kumurungika hanze y'igihugu ngo ajye kwivuza. Amakuru adushikira twahawe na bamwe mu bakozi b'iperereza bakorera ku kirimba c'umukuru w'igihugu ni amasoko ateye ubwoba, ndetse akaba ari amakuru ababaje cyane, amakuru yerekana ko ibintu bishobora kuba bibi cyane mu gihugu cy'u Burundi igihe Bunyoni yaba apfuye, naho Ndayishimiye we azi ko yoba atsinze. Bunyoni si umuntu woroshe. Bunyoni kuva ku rugamba gushika bashitse mu gihugu yabaye mu nzego z'umutekano. Bunyoni yaratwaye igipolisi, Bunyoni yarakoze amabanga ahambaye cyane. Bunyoni uyu munsi arafise abakozi b'iperereza bamwegukira ndetse yahaye ibibanza, ndetse n'uyu munsi bivuga ko bakimukorera. Amakuru adushikira aremeza ko abakozi b'iperereza binyegeje mu Ndayishimiye bari gukubita agatoki ku kandi bakavuga ko Bunyoni apfuye byanze bikunze nabo Ndayishimiye azamukurikira. Abakozi b'iperereza bavuga ko Bunyoni ari umugabo w'ijunja n'ijambo, ari umugabo uvuga ijambo rihamye, ndetse ari umugabo rwose ugwisha ku ntego, akaba ari umugabo wakoze ibishoboka byose kugira ngo CNDD-FDD ifate igihugu, ndetse n'uyu munsi bakemeza ko kugira ngo CNDD-FDD ibikiri ku butegetsi uyu Bunyoni yabigizemwo uruhara rukomeye cyane. Baravuga ko igihe cyose azaba apfuye byanze bikunze atacindi bazakora uretse gukora ibikorwa byo kwihora kuri Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibyo bikorwa namwe murabyumva ko ari ibikorwa bitazaba byoroshe na gatoya. Amakuru dufise dukora mu iperereza aremeza ko nka 60% by'abakorera iperereza ry'u Burundi babona ko Bunyoni yarenganijwe, kandi bakaba bariyemeje kuba bamurwanirira igihe cyose yagira ikimushikira, nk'uko Ndayishimiye yifuza kumugandagura naho uyu munsi atarabigeraho. Uzindi nzego rwose ruboneka neza ko bishobora kuba bicane ni mu gipolisi. Urazi ko Generali Arengiyome Bunyoni yarongoye igipolisi igihe kitari gitoya. Hari abo yadugije ubu tuvugana basigaye ari abajenerali, hari abo yadugije ubu tuvugana basigaye ari abakoloneli, hari abo yadugije ubu tuvugana basigaye bakomeye cyane mu gipolisi cy'u Burundi, bari mu bibanza bifata ingingo. Abo bose Ndayishimiye ntago azi ko bahari. Ndayishimiye we abana bamukomera amashi akagira ngo rwose yatsinze umwanzi we w'ibihe byose. Mu by'ukuri si byo, kandi nta naho bihuriye. Amakuru adushikira aturuka mu gipolisi aremeza ko abapolisi bakuru harimwo abagiye bazamurwa na Generali Arengiyome Bunyoni ubwe. Abo bose bariteguriye kuba bagira akantu bakora igihe Ndayishimiye yaba yihenze akagandagura Generali Arengiyome Bunyoni, ndetse bariteguriye kugira ico bahindura umwanya n'umwanya, ndetse amakuru adushikira akaba yemeza ko bariko bubaka urunani rukomeye cyane. Dusimbe mu gisirikare naho byifashe bite? Mu ntango y'urugamba Generali Arengiyome Bunyoni yari afise abamuyoboka. Mwibuke ko yaje muri CNDD-FDD avuye muri FNL, ndetse akaba yarazanye abagwanyi be batari bakeya. Abo bagwanyi Ndayishimiye yazanye muri CNDD uyu munsi bari mu bakomeye cyane, baraduze ku rugero ruteye ubwoba. Mwibuke ko na Generali Godefroid Niyombare ari mu bazanye na Generali Arengiyome Bunyoni, naho atakiri mu gihugu, yahonze igihugu kuva 2015. Ariko mu rwazanywe na Bunyoni urafise abatari bakeya mu gisirikare cy'u Burundi. Uretse n'uwo murwi wazanye na Bunyoni,
Hari abasoda batari bake bavuga ko bakunda Bunyoni ndetse bizeye ko igihe cyose azapfungurwa kandi agasubizwa ijunja yahoranye. Abo nabo bariko barakora ibishoboka byose bavuga ko igihe Ndayishimiye abamugandaguye bakihuza n'abapolisi n'abo bakozi b'iperereza bakaba bakora akantu, kandi ako kantu kakaba gashobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku muryango wose wa Perezida Evariste Ndayishimiye. By'ukuri bamwe n'abandi mu banyepolitike batandukanye bari mu gihugu cy'u Burundi nabo ntibabona ifungwa rya Bunyoni ico ryazananye. Babona ko ari akagagazo ndetse ari ukugira ngo Ndayishimiye azagume ku butegetsi, nta caha na kimwe bamubonaho. Kanatsinde abiyita ko bari mu iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza, abo rwose ntibumva ico Bunyoni azira, ndetse babona ko Bunyoni ari umucunguzi wabo. Barakubita agatoki ku kandi bavuga ko nagira ikimushikira byanze bikunze bazadurumbanya ibintu kugeza igihe Ndayishimiye urupfu rwa Bunyoni ruzamukurikira kugeza nawe amukurikiye. Ngiyo imirwi ine iriko irategura gusenyura Ndayishimiye igihe yaba akoze ikosa rikomeye ryo kugandagura General Arenguiyome Bunyoni. Iyo mirwi tubahaye tubabwiye ari igipolisi, igisirikare, abakozi b'igendereza ndetse n'abari mu nzego zitandukanye z'igihugu. Abo bose harimo benshi bari inyuma ya Bunyoni ndetse biteguriye gukora igishoboka cyose kugira ngo bamurwanirire. Cyo bikoze benshi baravuga ko Ndayishimiye nawe aticaye ubusa, nawe ari kubaka imirwi ukomeye cyane wo kumukingira ku butegetsi, dore ko asigaye azamura abahora ari abakozi bo ku kirimba baciwe bato bato rwose, akabaha ibibanza bikomeye cyane. Hakaba n'amakuru avuga ko mu mucungera umutekano rwose yakwijwemo abo mu muryango we wa hafi, byose akabikora mu ntumbero yo kwikingira ubutegetsi bwiwe. Tugaruke ku butumwa bubabaje ndetse buteye agahinda twarungikiwe n'umuganga ukorera ku bitaro bikuru bya Gitega, uwatanguye akurikirana ubuzima bwa General Arenguiyome Bunyoni kuva yashikanwa muri ibyo bitaro kugeza n'uyu munsi. Ubwo butumwa buragira buti: mwiriwe Mutama, nagira mbasabe mwongere mukore uko mushoboye mutabarize General Arenguiyome Bunyoni. Bunyoni kuva yashika aha turakora ibishoboka byose ariko nta gihinduka. Bunyoni ntavuga, Bunyoni ntabona, Bunyoni ntabasha gutambuka. Bunyoni indwara y'igisukari afise yaramaze kumurenga, hiyongeraho indwara ya depression afite yatewe n'uburyo ki yafunzwemo. Bunyoni arameze nk'ikijuju. Bunyoni ntakibuka n'amazina yiwe. Bunyoni aho aryamye rwose arateye agahinda. Icyo bikoze ubushobozi bwacu bwararengewe cyane. Ni ukuri turasabye mugumye mutabaze nk'uko mwatabaje Bunyoni ahabwe uburenganzira bwo kujya kwivuriza hanze y'igihugu. Bitari ibyo araduca mu myanya y'intoki umwanya n'umwanya, murumva ko yacikanye. Ikibabaje kandi kiri muri ibyo ni uko tuguma dutanga raporo ko tutagishoboye kumukurikirana, ariko bikagwizwa n'ubusa, ntitwigera dusubizwa. Turerekana ko ubushobozi ibitaro bifise bwamaze kurengerwa n'uburwayi bwa General Bunyoni. Turerekana ko Bunyoni afise ibibazo byinshi akeneye kwitabwaho ndetse akitabwaho n'ababyize n'abahinga bakomeye cyane. Turabona neza ko igihe Bunyoni atatabarwa byanze bikunze ashobora gucikana. Muradutabarize kandi turabashimiye ko mugerageza mugatabariza bose mudacaguye. Ubu ni ubutumwa bw'umuganga yaturungikiye atwereka ingene Bunyoni amerewe ndetse atwereka n'agahotoro ariko arakura nako. Yatweretse ko Bunyoni arembye cyane. Hari n'andi makuru yatubwiye ateye ubwoba arabana n'uburwayi bwa Bunyoni tudashimye gucisha ahangaha mu ntumbero yo kumukingira, dore ko uburwayi bw'umurwayi buba bugomba kugirwa ibanga. Hari ubundi yatubwiye buteye ubwoba bikenewe ko yajyanwa hanze y'igihugu kuvurirwayo, ubwo nyine bwo ntabwo twashimye kubuvuga hano mu ntumbero yo kumukingira, ariko amakuru yaduhaye arababaje kandi aranateye ubwoba. Abaganga yaba bavuye mu gisagara cya Bujumbura ndetse n'abari basanzwe ku bitaro bikuru bya Gitega baremeje ko indwara Bunyoni afise ibarengeye, ariko ikibabaje kinateye ubwoba ni uko batigera basubizwa ngo yenda Bunyoni aba yajyanwa ahandi kuvuzwa. Abaganga bo barabona neza ko Bunyoni yamaze guhebwa ndetse bakabona ko ari umwanya w'igihe gusa agomba gupfa, kuko ntaco ubutegetsi buriko burakora ngo bumujyane kumuvuza. Twibukanye ko uburenganzira bw'umufungwa no kwivuza birimo, uko yaba ameze kose arakwiye kuvuzwa. Natwe nk'abaharanira agateka kazina muntu n'abamenyesha makuru turasabye ngo
Bunyoni ayemererwe atezurirwe ajyanwe kuvuzwa kuko arashobora guhura n'ingorane zikomeye cyane, ndetse urupfu rwe rurashobora gukwega akarambaraye mu gihugu nk'uko twabibabwiye hano, aho twaberetse imirwi yose yiteguriye guhindura ndetse no kwihora kuri Bunyoni, kuri Ndayishimiye igihe Bunyoni yoba acikanye. Tugaruke nanone kuri ba bajenero bababajwe cyane no kwisanga ku rutonde rw'abagomba kwicwa nyuma ya Generali Arenguiyome Bunyoni. Abajenerali hagombaga kubanza Koloneli ariwe umunyamabanga mukuru w'umugambi wo ku butegetsi Reverien Ndikuriyo. We byarageragejwe ariko Imana yarakinze. Murazi igihe yamaze muri koma, murazi ko yajyanwe muri Kinyabiranga, ajyanwa Dubai niho yakiriye, agaruka uyu munsi aratekanye, ndetse umwanzi we yamaze kumumenya, amenya n'icyo amwifuza ko. Uwa kabiri agombaga guhita apfungwa, we ubu ari no mu mvuto, ni General Bertin Gahungu. Murazi ko yakuye muri Amerika ubutaraririye agahita atabwa mu mvuto, aho afunganywe n'umuhungu wiwe. Uyu nyine nawe icyo yagirizwa ndetse azira ngo nuko acyoza umukuru w'igihugu ndetse akerekana ko ubutegetsi bwananiwe. Uwa gatatu wagombaga guhita afatwa ni Gervais Ndirakobuca alias Ndakugarika. Yagombaga gufatwa nawe agapfungwa cyangwa se akaraswa. Niyo makuru twari dufise ndetse niyo makuru yadushikiye. Uyu yagombaga gukurikiraho ariko nawe akaba yarabajwe cyane n'urwo rutonde. Wagombaga gukurikirwaho we batari no guha n'umwanya wo kwitekerezaho, ndetse batagombaga no gupfunga ni General Prime Niyongabo. Ndayishimiye yagerageje gukora Prime Niyongabo ariko Gervais Ndirakobuca arabyanga. Ibi byose byamuteranije na Niyongabo, naho Niyongabo ari warinze ubutegetsi bwe, ariko Niyongabo yahise abona ko Ndayishimiye atari uwo kwizerwa, ndetse biranavugwa ko Niyongabo ari mu mugambi wo kumukurika ku butegetsi. Ndayishimiye yari yateguye ikambi Niyongabo agomba kuzarasirwamo. We nta mwanya wo kumufata no kumufunga, bari gutora bari kumurasa. Uyu nawe yarababajwe cyane no kubona ari ku rutonde rw'abagomba kwicwa. Uwa nyuma Ndayishimiye yari gusozerezaho ni General Silas Ntigurirwa. Uyu nawe yagombaga kwicwa azira ko ari muri batandatu batanguye bakomeye muri CRFD, akaba ari wenyine wagombaga kuba usigaye na General Evariste Ndayishimiye. Ni ukuvuga ko igihe nawe atari kumwikiza byanze bikunze nawe yari kuzamukorera akantu. Amakuru adushikira akemeza ko General Silas Ntigurirwa nawe yababajwe cyane no kubona ari ku rutonde rw'abagombaga kwicwa, ndetse ibi bikaba byaratumye n'abandi bajenerali batari bari kuri urwo rutonde bahumuka amaso, babona ko Ndayishimiye burya yahindutse cyane, ndetse babona ko intumbero afise ari yo kubagandagura bose, ibyatumye bose bahita bubaka urunani rukomeye cyane rwo kumurwanya. Akaba ariyo mpamvu ubona uyu munsi Gervais Ndirakobuca ari kwivugira ibyo ashaka, ariko ukabona ntaco Ndayishimiye yabikozeho. Arabizi neza ko ari agatego yatezwe, arabizi neza ko igihe yagira ikintu akora ku mujenerali umwe muri abo byanze bikunze bishobora kumushikana ahantu habi cyane. Icyo dukora nta kindi ni ugutohoza amakuru natwe tukayabashikiriza nk'uko twayahawe, ariko tubanje gukora ubusesenguzi bwacu. Icyo bikoze niba utarabyonda kuri sabone warahombye. Utegerezwa gupyonda ko kugira ngo ko dushize ko amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.